الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير الهادي إلى صراط مستقيم والداعي إلى دين قويم. صلوات الله وسلامه على سيدنا وحبيبنا ونبينا ورسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وذريته ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. وقال تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب وعابر السبيل. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: من آخر كلامه بقول لا إله إلا الله دخل الجنة. صدق الرسول صلى الله عليه وسلم. أما بعد،
Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga uripun Allah subhanahu wa ta'ala, na miya patut terkitano nagyang kutua di tano di ka pagumanuman iku kapupanalamat itano si iku Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa sumansu Allah subhanahu wa ta'ala na tantur tano amalay gagaw ay ako nakalay gagaw Allah subhanahu wa ta'ala sa iku mga uripanian na makapito pulo matakap so gagaw ina si iku atayan na may taka na mas malay gagaw so Allah subhanahu wa ta'ala kung mga uripanian. So Allah subhanahu wa ta'ala na aya kalaya ni gagaw si iku mga uripanian na si iku din yang kirampan kapagad na dan yang kirampan kaadna sa giyang kaya dunia na si iku suladumya kalimagatus ragun na piniki kumplito niya nagyang kaya dunia para da mapakenu ulangun sirano to mga uripon Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah subhanahu wa ta'ala na supan sukyad na niyar kita no sa giyang kaya dunia inad niyan so amatan no Adam alayhi salam na sampai sa giyang kaya masa o kaya pakatundod-tundog ang mga kaadanian na adanian ang daray nun nagyang kaya lang na kaadanian kapanggurangan niyan sa mga sugu panggurang na niyan sa mga sugu mana sa mga ambi agu sa mga rasul pantag sa giyang kuto agagaw niyang kiran saan siran di ketaridadag o kibabatugiran o di na kapupaginitawiran sa kaya dunia kaya masong kadiran nagyang kuto kabayaw Allah subhanahu wa ta'ala ay pagintaw sa kaya dunia sabab ito sa kagiyaso Allah subhanahu wa ta'ala na aya ko nakiad na niyang kumanga manusia sa giyang kaya dunia nagibuwa kapakapanggalbakan niyang kiran sa panunuatan si irkanian na Allah subhanahu wa ta'ala ka ayat itu ingediran tatap siranon nagyang kuto urian o kapaka pingediran sa giyang kaya dunia na suka pakatugalin na rang kuanongan hari kiamah nagyuti tatap akapagingedan ulangon na urip ng Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah subhanahu wa ta'ala na yuti dan yang kinderay nun si iku mga urip niyan kapangburang na niyan asugu si iku mga nabi niyan na gusto mga rasul mi alwi asyugu yan si isagyang kaya dunia ang mga nabi niyan na labi magatos ng gibu pantag buto sa gagaw si iku mga urip niyan andamanaya ikakadagayran sa giyang kuto lalang ay paginitawiran sang kaya dunia. So Allah subhanahu wa ta'ala na did na kabayayan sa baad na mataridadag si ikulang na uripan yan. Kaayad na kabayaw Allah subhanahu wa ta'ala na langon na uripan yan na palapalaya din na makalibri ko na raka jahannam sa palapalaya siran din na makasuldi ko surga o Allah subhanahu wa ta'ala. Mga uripan Allah subhanahu wa ta'ala gay ka panalamat itano si Allah subhanahu wa ta'ala sa datara iyagyang kaya masa iniawi diwa akal anda man na yung pama na di itano di ka pamakatadma ko mga ginawa tano anda man na di itano di ka pamakatadma si ko mga pamilya tano sagyang kaya kibabatog tano sagyang kaya dunia aya pagkitadman tano ko mga ginawa tano na suki papantag tano ko Allah subhanahu wa ta'ala kami aluid na Allah subhanahu wa ta'ala Pitiriya na fadzakir inna zikra tanfa'ul mu'minin pamakatadmakan watigyan ka mata-mataan na suka pamakatadam na pakang gaya guna sa iku mga mu'min giyang kaya ditan di ka pamakatadma ko mga ginawa tano kapag pamakatadma tano sa iku mga pamilya tano mga uripon Allah subhanahu wa ta'ala na pakang gaya niya guna si erki tano sabab sa taufiq kay Allah subhanahu wa ta'ala inibigay niya na katrang sa adniman to amialam ba si iku mga umur tanong mga urip no Allah pipirabod na igawi pipiraulan
pipira ragu na lamba sa giyang ka mga umurtan mo, na makapanggaga na tatano mga urip no Allah. Magiyug tano, anta ka maganda tano mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala, na magato sedeng ka porsinto, na makapanggaga na tatano, nasa susunaya kang gaganata, kaditano din na makapamagilaya, kupipirang giburagun mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kaya po pinutulan tano mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala, na magatos ka porsinto na mapanggulola, sabab sa inaluyanan no Allah. Pitero Allah subhanahu wa ta'ala, yang kota biyati atano, akatiru yan. Kaifa takfuruna billah. Tigo Allah subhanahu wa ta'ala, andaman ay atigian ni maluniyo kasi sangka sa ikwallah. Baniyo di kasasabuti. Aya manggugulaw lang niyo sa giyang kutuwa masa ada kano panadnaw Allah subhanahu wa ta'ala na dedin abaniyo kipantag sang kaya dunia. Sa ayak kaya paka pagingadiyo sang kaya dunia na inadun kano Allah subhanahu wa ta'ala sang kaya dunia. Ugay datigo Allah subhanahu wa ta'ala na orya na kiyad na kurkano sa giyang kaya dunia. Napakaw kita nakan sa kanubuyot tigyan sa kapatay. Na oryano kapakaw kitiyo sa kapatay. Napaguyag nakan sa kanop manatigo Allah subhanahu wa ta'ala. Ka oryan yan napakandud nakan sa kano sa tingko nga paladak na tigo Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan kaya kialimod tano na apya di tanto mala akalilimod mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ugay na open dilim-dilim na nag-i pinakamapya, pinakabulawan, pinakamuntya ko mga oras tano. Kaayay man to ay pagawin di tano akal nagyang katituwa mapanggulola ko mga ginawa tano. Tituwa mapanggulola ko pipira gawi ipipira wala ng pipira agarago ni man to mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yanan so kapanggaga na tatano akatugalin tano ko mga kubur tano mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Biyabi du Allah subhanahu wa ta'ala katero agyang ko tabiyati tanong panapod. Yung ko takiatiruan yan nun. Bismillahirrahmanirrahim. Kullun nafsin za'iqatul maut. Lawan at tigo Allah subhanahu wa ta'ala kiaman sukan sa niyawa napaka taamanakan sa kapatay. Bapa namanya sigurado na ay pandapati wa palayan aniwatan no. Adni man tuwa suok rumuartan no mga urip no Allah na miyatang kadudin ay apakah taamatan din sa kapatay. Andi katinian gipakaisyo na suka katinian ng mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala na benar ko iman to nasisita no sa giyang kay modern world. Upama na so mga scientist na kaya miyakaliw siran sang kaya dunia kaya sunganiran sa mga planeta nag-YouTube imiantokiran ugay na sumakapantag ko kapakataling mo kapatay na daataw o buong pakanto. Sabab sa piyagmaanan wallah subhanahu wa ta'ala. Ay kaya tiruan wallah subhanahu wa ta'ala wa ma tadri nafsum ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. Dikatawan o pitenggisan arkano at tigo Allah antunay mapanggulaw na mapita. Di panakatawan no pitenggisan kano ando no nadarpay kuang kanoron sa niyaw malakal maut. Allahu Akbar. Mga orip na Allah. Inauditan no katawan anton ay kepitaan rakatan. Inauditan no katawan antunonon. Igiyang kay sembi ulan-ulan nakiyaganatan ta sa pamilyan ta mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. Giyuti igiyang kay oras. Akyat Timoyo. Ang mga babae may kuwagama na tanto ini ang malayar gasi ko mga orasyo sabab sa giyay oras
Akiti uli no mga pamikiran tano, o tituan tapakiadnar katano Allah subhanahu wa ta'ala sang kaya dunia. Yung kaya kapag mo kapatay mga uri po Allah subhanahu wa ta'ala, nalangon din na kaadun Allah subhanahu wa ta'ala na palapalaya din na palapalayon din na pagkakita no Allah subhanahu wa ta'ala. Sumiyangaw na anta no mga uri po Allah subhanahu wa ta'ala na anda sila na matatago. Palapalay sila din ni manto siku mga kubur. Sumang amat tano adato, mga inat tano abay. Nas oriano kinidulugan tano kirana ko mga kuburin na mga uri po Allah subhanahu wa ta'ala na apiyam ya kaisa na dasiran din na makasurat. Sier kita no abay na may isi anto na manggugulaw la tano. Mga uri po Allah subhanahu wa ta'ala. O bagyang kaya kapakapanggaga na tatano na siguradud na. Siguradud ang makapanggaga na tatano. Miyang gulaw lari si iko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miyatay si ama iyan. Miyatay si ina iyan. Miyatay sa mga sasarigan niya ng mga tao. Miya sagada kapataya sudin sudarudu pa yan na panganugunan yan. Ayaw pa na pagpakasuporta. Na miyas miyaw na mangdud sa limu Allah subhanahu wa ta'ala so Khadijah bintu Khuwailid radhiyallahu anha adis kanian mangurip no Allah. Aw na miyang gulaw tuari ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sa katanong penay. Ini manggulaw lar kita wakang kaya kapakapunggaga na tatan. Sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na papandapat ini akhir rumah sa ini ang mga urip no Allah. So din so kaya pakatepi o Amina Abu Abdullah amaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya kalabi-labi sa ula na kaya pakatepi ran na miya rimbita din so Amina. Na so kaya rimbito Amina na miya pamikir o Abdullah at tigin ang daga-dagang ako sa ipetiyaga arakan sa kaya kapagkarita ng kaya karumako. Napakagaan taas sumiyong sa Sam mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala sa amin daga-dagang roo. Na si ko kaya ganapian ro pumaka limaw lang si sagyong kuto kaya dugagyan na miya pamikiran at tigyan na sa manaya na kiyatianan din so amin na nakinanglan na makamgalingan ako. Na so kaya balingyan na mga uri pro Allah subhanahu wa ta'ala na sa ibo mini sampay sa Madina o kapunian sa Sham ay aptero na Sham imanto nag-Iraq na darampay na sa Makkah mga uri pro Allah subhanahu wa ta'ala na miya sakit sa kaniyan na datan tumatika kauto siko kinira tututuli si isa Makkah na sumiyong so Abdul Muttalib bago suka ka kumamatay na so Harith sa Madina na dairan rauta so Abdullah na minilabang din manguri po na Allah subhanahu wa ta'ala. Sama nuto na ayabu aida do Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyakan naman namulan aka kikaw gatanong bedin no inayan manguri po na Allah subhanahu wa ta'ala na miya din si amayan. Agiyap manahimbota sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pakaganta sa damatagi kuro Amina kaya miya katagi kuro na sukalimatus Saadiyah na si ko kakaganap yan na namrago na idadiyan na piya kakasuniyang buko ina iyan na so Amina. Na kagiyang makakasi ko Amina na babudi umang gawin na makasagad di so Amina sa giyang kutwa kaya pakakasi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si Erkanian sawab sa uman sira na makanaw na pangangarkan niya na sububuyan na pagpakagiraw hitigyan na babukulay. Inwa tigyan ko katatagwakan. Inakulay at tigyan na inun. Giyang kuto katatagwakan na sa giyang kuto. At yadi na niyurak na tigyan na sumanga padak na mga wata na ay pagpakataling mo na pagpakabuntulon na sumanga amayran na gusto mga inairan. Sa na tigyan na miya sa labu. Kaya po pagpakamarakan na sa katigyan na gusto ang maak na dato. Hey, inakuha tigyan na anda ba sa tigyan na matatago so ang maakan? So Amina, natanto ang pagkasakitan. Na aya, miya pamikirian, nawitan niyang budin sa Madina, suwatayang kadinian ng pagmaan. Nakagiyang makasunsiran sa Madina, na ini pangingisayan, kung mga lulut yan sa Madina, anda minalubang so karumanian. Nakagiyang makasunsiran sang kutwadarpa, alalabangan si Iko Abdullah, na piyakat tapadian din na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakagiyang mapakatapadian na papangar kaniya na suwatayan.
Apa pakagiraw, hey ikaritang ko na suki pagisa nakakwama ka. Nagyang kaya tigyan na dalapuan tayo man tuwadar pa. Na siya tigyan na mililabang swama ka. Amya kalabi-labi sa wala na tigyan na kaya pakatupi amya tigyan ni karitang ko. Nagumiyan na tatigyan sa walay na din na tigyan makambalingan kada kami din makapagili pirma. Naman ito, amaw to Rasulullah. Nasimiyang gululo to ko Rasulullah nasira katanap lay. Namiyaga kas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so inay na pagpakagiraw hay inako. Nanay no ko natigyan. Umiyatang kaniman to sa ginawa ko, di ako din nagpakatalo ama. Ugay natigyan hay ina na asarat tigyan na pagkadingilan na kan sa kana mapipiyad na ginawa ko. Paganan ta sa tutul sa dasiran na mati sa Madina. Namimbalingan siran si isa magkatal mukarrama. Ugay nagyang ko tuwa ka pambalingiran na sasatiman din na yung damihan na pasiran na miya sakit su inayan na swami na. Si Idin salala na kaya pantaman na kaya sakit tu amina. Nasambi daw tuwa sakit ang kuta minita na ko amina kasudin su kaya sakit tirong. Sudin su kaya sakit yan na din na makatirok. Kabudin di makapagataat sang kutuwa masakit ang miya damihan. O manaduman sa lagyang kutuwa masakit na magkasiyan na suwatayan. Na magakasamang buo Muhammad na pagpakagiraw ay tigyan inako. Na pamagabagar ka tigyan. Kaantuno ni miyang bulawlak ko at tigyan o pamauba kong kapanayin ganate. Antaw no na tigyan ikiniilanakan. Pangawari po na Allah subhanahu wa ta'ala. Miya katalot-talog awiya kaya sakit tuwamina. Nakiadaan sa niya o mangawari po na Allah subhanahu wa ta'ala. Tiyari mo Allah subhanahu wa ta'ala. Sa sidin sadang o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naman na marago na idadiyan. Sagyang koto amasa. Sagyang koto adinian di kapakang bayo-bayo ka. Hey, tigyan na Muhammad na miya. Tang kadibang tuwa tigyan. Ada kedingilan na kaamakan. Ada penagkedingilan na ay naakakayman to nagyan at tang kanian. Hey, Muhammad na antunaw na tigyan ni pangbulaulaan na ka. Yuto mga oripulala subhanahu wa ta'ala. Eh kapag panutulan tanong kami ang gulawlay ni ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kiadaan sa ama, kiadaan sa ina, nagyayo pa man na dalil sa didin dua-dua mga orip no Allah subhanahu wa ta'ala na makapanggaga na tatano si sagyang kaya dunia. Kagiya makapanggaga na tatan. Anto na'y preparadun tano mga orip no Allah. Anto na'y preparadun tano sagyang kaya kapangapanggaga na tatano si sagyang kaya dunia na miya timo-timo kuwaga mo Allah subhanahu wa ta'ala. Miya timo-timo kuwaga mo Allah subhanahu wa ta'ala. Agkapakainda mga orip no Allah subhanahu wa ta'ala. Apala-palaya tanod na miya kambantay sa di sa karatal maut. Miya kambantay sa ipalabang mga orip no Allah subhanahu wa ta'ala. Na din na melay tanwa di sa karatal maut. Abo na ipagpangubay na sa mga tamukyan. Abo na ipagpangubay na sa mga diplomanian. O di na ba ni pagpangubay na sa mga pasbook yan, mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya buwa pagkiubay ra ka mga ulama. Na pagpagkabusalang kaya na pagpakagiraw sila na haybain na panibabay ka. Na panimama ka daw to. Sabang kadimi sabot so la ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah subhanahu wa ta'ala, mga baik ko nga may Islam, etitualoto, si isagyang kutwa kap sa karatal mo ta. Gebu etituat tamok akadingilan ta. Agyang kaya la ilaha illallah. Kagebu ka penarigan tano ko kakuir kita no sa niyo malakal mo mga rip na Allah subhanahu wa ta'ala. Si kumiyaw na amas sa mga rip na Allah. Si kumiyaw na amasa na pupayagupan sumalakal maut. Baniyan din na pagkatutok sa pinto. Assalamualaikum, ya bani Adam, na makasulod si ko sa ating manawalay, na makagiraw sumalakal maut tahi buota ano Adam. Na igida ay kuan yan sa niyawa na suina na tina pamangani ka ng sarila kinayo kakuan na sa niyawa. Pamangani ka ng sarila kaya mayo kakuan na sa niyawa. O di na ay kuan yan sa niyawa na swata na pagpakagiraw inao.
narilaing ka ng kayawata akakaku enakan sa niyawa. Ugay na igira ayamya sala kakiyakuan sa niyawa na suamaw mga wata. Nakagiya tabir ka ng mga bay. Na ayaw lawlaw mga bay nagyang kutwa kang gugura-gura sa giyang kutwa kailayran sa adna mindud sa limo Allah SWT. Andan ni kiguro agyang kutwa-gura akadiraw mga bay ay naw. Ino kaming kaining ganati, anto na imiyang gulaw lagyang kaya mga wataka. Anto na imiyang gulaw lami, sagyang kaya ganating kar kami. Na ayaso ano malakalmaut sang kutwa masa. Na tumindig peruman sa ikosirun sa Romanira na gumiraw. Himbuat ano adam, na di kanwa tigyan di guguro ka. Yang kaya tigyan, amiyang gulaw la. Na di kanud na tigyan, di pa maguragisa. Kaya patiro na kanar kanon, adi ako din naguman na kasumong sang kaya walay niyo. O di akan sa kanon palaya din nakakwaisan niya. Mga uri po na Allah SWT. Sumala kalamaut, nabatado din tigari, kadi din ng gina kasumong si iko mga walay tan o di tanon niya na palaya marapit mga uri po na Allah. Miyatang kadiman to magatos ka porsinto na babaywata. Anta ka mga dato. Na palapaled ni mantuk kataling mo malakalamot sa kapakapang gaganataan yan. Si ikong bata-bata, adi pa karong gaganata. Di makapatitigranuwa sa kagagawi kadaundaw. Nakagiyap pa ka mas sumalakalamot at pakapatilat-talakan niya no to. Adi kanon yan, di tanon yan napakapumagilian sa dayon sa pakataman. O di tanon malimod si iko yung malakiyama, mga ori po ng Allah SWT. Giyuto imanto, nagyang kakyali mo di tanong awidakal sa giyang kay akang ganati tanong sa giyang kay dunia na panalamatan tanong sa Allah SWT sa ipu ni man to agawi na makasuporta isun derudupa sa kipagawid na akal sa giyang kaya katuwalin tanong ko kuburo kipagawid na akal sa giyang kaya kapag-imbestigaran tanong umungkar mga orip na Allah. Kipagawid na akal sa giyang kakaplalagatan sa muhsar. Kipagawid na akal sa giyang kutwa katindigatan sa iyong malakiyama, mga uripon Allah SWT, apalaya tanong diyang. Kipagawid na akal sa giyang kutwa katitay tanong sa sirat, mga uripon Allah SWT, talong giburabun. Mga uripon Allah, giitito ipagawid na akal, under dupa. Ipagawid na akal mga ndarudo pa, sudah tuwa gusubay, anda manay kapakaligtas sila na dua katao, si ikwapoy ko narakajanam. Ipagawid akal, ndarudo pa, anda manay kapakaligtas sa mga watairan, kuwapoy ko narakajanam. Giyuti kapatiro ako, sa giyang kaya, darapatan na benar ko may takakialimudan ng mga oripon Allah SWT na giyai ipinaka malay arga siko mga oras tanong sabab sa imanto na ay pagwitan no akal na ando man na igyang kaya may alamba pipiragawi pipiraulan pipiranagun sa giyang kaya mga umurtano na palayatan no mausar sa suwas-suwat ko Allah SWT inaon ikapaditan wag ginawa tano kanabad ikapadi sa mga padataw ikapaditan sa mga watatano mga oripon Allah kaya tituwa kapadi na ando man na igyang kayo pa man nakatatagutan sa dunia na mambubugian tano so kapipia ginawa na andaman ay giyang kutwa kapipia ginawa tano sa giyang kaya dunia na midayon sa alawan na hari kiyama maana mipuna ko kubur tano na makadaya tanoron na sampay sa alawan na hari kiyama na mambugian tano sa surga wallah SWT giyang kaya mo Allah nagibu itamok ama pelututan sa alungan hari kiamat. Gibu giyang kay agama. Sulangon tama na awida kaltan. Sulangon tama na piya na benaran tano sa giyang kay dunia na palay din petelimbagak sa giyang kay dunia. Ugay na subus agama ipagunot rakatano ko kubur tano na sampay sa alungan hari kiamat. Giyutik kinakinangalan nagyang kay agama na miyawida kalonderudupa. Kaipuon ko mga nabi, mga oripon Allah SWT, na sulangon nabi, asyo purtaw mga derudupa iran na palapalay din successful.
pala din miya kapas agyang koto akini kini pagitaw niran nagusok yang gelbakairang kuwaga mo Allah subhanahu wa ta'ala. Dataro Nabiullah Ibrahim alaihi salam na suporto karomanian Hajar agusto Sarah na ayam mala na sulabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaya kaya pakapasagyang kaya agama kaya langkap yan sagyang kaya dunia nakagya may rumasay sa mga darudupayan ayam mala na su Khadijah bintu Khuwailid radhiyallahu anha. Sopman sa mga nabi apay sa mga darudupayan nadasiran na suporta na palapalaya siran din palapalaya din damak apa sagyang koto dakwairan dataro Nabiullah Lot alaihi salam so Nabiullah Nuh alaihi salam na sabab sagyang koto ada kira nakasuporta o mga darudupairan nagyuto panikiyapunan sa miya kataling umaso fitna udi na tiyuba o Allah SWT. Giyuto mga oripun Allah SWT. Igiyang kayo pamakya pamikiran niyo sa giyang kayo din yudi ka timu-timu. Apan tagsawi na kalukwaga mo Allah SWT. Nas kano'y titu ang makatuman ng mga tao. Sa kano'y titu ang pagkababayan ng Allah SWT. Kakagiyada kano panamada sa giyang kay dunia na miniyawida akaliw sa giyang kay agamo Allah SWT. So Nabiullah Ibrahim alayhi salam na ayat itu kaya suportaon ang mga darudupayan ay amala na su Hajar mangorip ng Allah SWT na sa oras na inibigay niyang ko Ibrahim so tamok na inibigay niyang ko Ibrahim suwata na inibigay niyang ko Ibrahim na miya pamikir o Hajar at tigyan na tigyan Khalilullah na pamangani ka tigyan sa wata kadatan makailay sa wata ta na miya mangani sa wata so Nabiullah Ibrahim alayhi salam nabigan sa kaniyan sa wata wallah subhanahu wa ta'ala kamiyugat so Hajar taman sa inimbota so Ismail alayhi salam okay na so din so kinimbotan ko Nabiullah Ismail alayhi salam na pituron Allah subhanahu wa ta'ala inibagay ka na na piyanganing karakan uwid na ayamambu ama panggalabok ka na sugalabok ka na galabok ka nagyanam pa na karumang ka gugiyang ka na nawata ka inibagay ka na natawag na kasiran sa ka na nabalinta di sa Makkah napun siran ito sa Palestine na inuit yan siran si isa Makkah na kagiyang makumasiran sa Makkah sang kanan ng biyangunan sa Masjidil Haram na did na tausa na kami akari-mari mga nan kapay so mga padagang na disiyan sa pahugit kay pagkalikiran nagyang kanan na darpa na so din so kaya pakataling umayran sa gyang kanan na darpa na inibutadiyan na suwata yan aso Ismail na patiliku din na patilukan din o Hajar panggiraw tigyan na hey tigyan Ibrahim na anda kaming ino kaming kay ningganati anda kasung na ba din di ipangalang kalang so Ibrahim alayhi salam taman sa miya katalo na ba di ipangalang kalang so Ibrahim alayhi salam na kagi ikatalo na miya kagiraw ba din so Hajar hey tigyan Ibrahim now ba aya kakaganatin kar kami agugiyang kaya wata kago paninimbota sa giyang kaya darpa adid na tauron da panganang kanon da kinumameron na baka sugu Allah subhanahu wa ta'ala na di kaming kadin na pagkuwanan kami subar kami ko Allah subhanahu wa ta'ala kakasyap kami Allah subhanahu wa ta'ala na tumiya likudin din su Ibrahim alayhi salam mangorip no Allah subhanahu wa ta'ala ugay na benar ito kung pinggal mo ko to Ibrahim na tantos kanya na kasasagitan na si iko kaya dalungiron na miya kata panay din ako Allah subhanahu wa ta'ala sagiyang ko to kaya ganatin yan kuwat ayan ang kinimbuataan na gusto karoman yan sagiyang ko to adarpa adin na bayran nun nagkakan bayran nun kinom o di na baan nami pangpadairan nun nata na miya kagiraw ng Allah Rabbana inni askantu min zurriyati biwadin gairi zar'in inda baytikal muharram Rabbana liyuqimus salat faj'al af'idatan minan nas tahwi ilayhim warzuqhum minas samarat la'allahum yashkurun tigyan kadnanakan na inauna ini baga kakan so pamilya ko suwata akan nagusto karum ako sa giyang kaya darpa din na bayran nung nagkakan
at tigyan. Si isagyang kaya kilid, ababangunan kwalaing suslaan at tigyan. Hiya Allah at tigyan. Inauna, giyang kaya biyaga ka nakangkiran, nabarakatang ka giyang kaya derpa, sa pakitindigan na ko na tigyan na susambayang. Baging kasiram pa na sa mga tao at tigyan. Mga tao may pagpapadairan. Hay tunak na tigyan na baging kasiram pa sa pagkakaniran. Ang sira na tigyan na makapanalamat. Giyuti si isang kutwa katatapanay. O Ibrahim alayhisalam na pangguro ako to si Ismail kapako na sudin so pendasalan niya na sa liwato na ayaw din na piyakang buatan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ig. Agi ito so pembetuan taniman to sa Zamzam. Mangori pun Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab sa sukun so di kemping sa lalang ko Allah subhanahu wa ta'ala. Dinian di kemping so kalaw Allah subhanahu wa ta'ala. Na ipagkayaw Allah subhanahu wa ta'ala. Uban niya na makayata paladian adikat tumanan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Giyuti so mga dator kitanong aplalakaw sa lalang ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na tatarimaan so dua iran. Giyuto mga ori Allah subhanahu wa ta'ala. Isubay ad na karumanian aplalakaw sa lalang ko Allah subhanahu wa ta'ala na miyaguntong ito abay. Sabab sa kagiayap lalayo na pangniyo mga dato na ya Allah rilaeng kasugagan na tanak na pamilya ako. Ya Allah na pakalibriyang kunara kadyahan na magyang kutwa dirudupa akan mga ori Allah subhanahu wa ta'ala. Giyuto kon sumabay apasugunin na sumanga darudupa iran sa kalalakaw sa lalang ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nakuna sila na makasulod ko surga Allah subhanahu wa ta'ala sa 500 rago. Giyuto mga ori Allah subhanahu wa ta'ala. Na yang kutwa kialalakaw Ibrahim alayhisalam na kanabaw to kuruj at lugawi, kanabaw patupulugawi, kanabaw patulan, kaso mga nabi, dataro Ibrahim alayhisalam, nagyang kutwa kaya sugun Allah subhanahu wa ta'ala, nagyang kutwa kaya lalakaw niya na din yan dikikampingan ako Allah subhanahu wa ta'ala, na di dinapakan dudu peruman na kuwata yan, naguso karumanian, taman sa di, na makakuha sa idin, o din amra puno ko Allah subhanahu wa ta'ala. Siya din ang kumiyaka pipira lagod, na miya pamikirin na tigina, anto na mga daytigin ni miyang gululo at akan nagusto karumak. Ay ni baga karon sa kuto miya kare mga darpa anto na mga day miyang gululo ira. Na miya pamikirian at manisig di sama ka. Ugida ka na bo tumbeling ugigibo ka panisig kadiyan. Ka amad na ka na tigin anto na miyang gululo iran. Uyag-uyag siram pa na anta kada. Anta ka diya tigin. Napakagaan ng taas ko kapupakataling umanian sama ka. Na kaya sa salakaw nakakagiyang malangkaw niya na maka. Na maya kadakala tauro. Nagu miyay na yung panaan po pumanugaig na tigi na mata ang beso Allah subhanahu wa ta'ala kakisa na beso pangganatan tao na pamilya ta. Giyuto'y pagkiguro kay Ibrahim alayhisalam. Inautigin Allah. Panalamatan na kayo sa kakasabeso lang na piyang niya kanarka na dang kadindere no ng mga pamilya ko. Naso din so kaya tantaw ng mabuhay dira pagpakataling uma. So Ibrahim alayhisalam napagkalaw din ng Hajar pagpakagiraw marhaban ya Ibrahim. Napagkalaw din ng Hajar. Nakagya makasuputasiran mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala na pagpakagiraw din sa Hajar ay tigyan Ibrahim. Natapad ka at tigyan nakaswata at tigyan na tantod na mapay para sa wata. Miya kalimalimaga sa tigyan na bagwa mama. Na miya kagiraw so Ibrahim hay tigyan Hajar na prilaya ko ni wat tigyan. Kakanaba ayam ini sagada ka ng sinaba ko siya Allah subhanahu wa ta'ala pambalingan ako kanong. Kagibuat tigyan na kaya pare sa kwanto na imang gugulaw na niyo. Uyag-uyag kino pa na anta ka diya tigyan. Na tigu Hajar ay tigyan Ibrahim. Asarat tigyan na makatapad ka na kung ka babukar kay suwata ka na tigu Ibrahim adako pa na tigyan makakuha sa idin ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ay abu amiyakol Hajar na kaya pamurawasan yan sa mga ay o Ibrahim alayhisalam na patalikod pa na peruman si Ibrahim alayhisalam. Si sagyang ko to pamadinian di kandala ka mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ipapangandag sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sawab sa miyaylay. Aso mga nabi niyan. So pasugo niya na pantag sagyang ko to. Akapapiyaga ko kalayan. Kapapiyaga. Si sagyang ko to at turuan niyan. Anda man ay so mga tao. Mga pagtao na di sila na mataridalag sa isang giyang kaya dunia. Na sumanga orip niyan. Sumanga nabi niyan. Na di na nuto di matumuag yung kutwagal baka di sumanga pamilya niyan. Giyuto mambuhi sumanga labi niyan. Na di niyan di pangandang si iku mga malaikat mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. Si sagyang kutwa kaya bulo-bulo niyan. Ka kutwa
suwata yan na minikarangan din sa miyakala, mga 10 rago na ididiyan, nabigan sa idino Allah subhanahu wa ta'ala sa makambalingan sa Makkah. Na seko kaya pakambalingan yan mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala, na seko kiyati, malo miya bulu-bulu, miya kapipirola nagyang kota kaya pakauman yan sa walay, natantod na miya guman nagyang kota abubay ayan seko Ismail alayhisalam. Sabab sa giyang kutas kaniya na miya ka minitulod na damakatiya sa watayan na tanto niyan ang pagkabubayan na giyang kuto watayan. Sulun so kailayon wallah subhanahu wa ta'ala so puso o Khalilullah so puso Ibrahim alayhisalam na minisangyo na giyang kuto abubaya sa kambubuata. Apa yang mambusu Hajar na miya guman na giyang kuto pamadinian di katiya watayan sa giyang kuto kailayan yan sa miya kaw mapansiyama yan. Nasu Allah subhanahu wa ta'ala na dinian manikiw. Di man ay pagyug Allah subhanahu wa ta'ala. Basta mga posot tanong. Na baadam pa na miririmbang ko Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah subhanahu wa ta'ala na surin so kailan niya na ko Ibrahim. Amin isisip ko puso yan na subabay ako kang bubuata. Natigyan ko Ibrahim. Hey Ibrahim! Nasumbali ang kawata akanan. Mga ori po Allah subhanahu wa ta'ala. So pag ganero na kaya titagin na pa Ibrahim alayhisalam na minikurot. Na piyo ko niya na so Hajar. Na ini sembago no Hajar na tiyan na Ibrahim na pamugo ko sa saitan, kasambaran na saitan. Dapman na matiya kaya pakaturugian na miyak ang buhat apman nakapitid tagi na piyang mampuruman. Agyang ko to kapasugo no Allah subhanahu wa ta'ala sa kasumbalian niyang kwatayan. Napakagaan ng tamang ori po no Allah subhanahu wa ta'ala. Aso ikatulon niya nun, datagin na nakagiyam makang buhat na piyo ko niyan din ang piyo-piya so karoman yan. Sa tiyan na hey Hajar na paganaw ka, kagyang kaya di ka na tiyan di katitagi na baka pisugura ka ng Allah subhanahu wa ta'ala na kanabay niya tigyan at tagi na pa kanabay niya tigyan matag sambara sa itan o di na tagi na pa katitut-titud na ya kabayo Allah subhanahu wa ta'ala swata akan na pagisumbalian rakan mga ori po Allah subhanahu wa ta'ala he tigyan Hajar na anto na ilalago ka na miyaga ka sa kuno Hajar so Ibrahim apapakagiraw he tigyan Ibrahim ay aman at tigyan na kinimbala na karakan at tigyan o kakakarumaing karakan. Nalangon taman at tigyan na pinikinggan na bukarakaw Allah na miya sabar ka na miya pantangakan. So din ka di kandila ka at tigyan na miya pantangakan. So karilim pisir kita kulangon taman at tigyan na miya pantangakan. Upmano tigyan o giyang kaya darwaron na watatay ni bagay niyan na kata. Nabaya ka ba iyang manatigyan na kuan yan na kita sa pakaw kita niyang panatigyan sa tanto. Ama sakit ako ginawa ta sa kakuan niya nun. Hey, tigyan Ibrahim. Tadi ang karakan na tigyan na pagisian. Kasakan na tigyan na misubar ako at tigyan. Mga ori po Allah subhanahu wa ta'ala. Pakagaan ng takakagi ang mapita. Agi ang mapita. Adi, gita-gita so Ismail at tanto ang pagkabubaya. Kadasara, gakasay na yan si Amayan na pangangarkan yan. Nabado na pupakaguro ako sa Ibrahim alayhisalam. Kagiyang may layo Ismail alayhisalam, apagpakaguro ko si Ibrahim alayhisalam. Namiya kagiraw si Ismail, hey, ama ko at tigyan. Ino kariyat tigyan na pangguro ko. Naman ariyat tigyan, nakamagaan ako din makal ariyat tigyan, ama. Naiman to at tigyan. Nakudasan akong kamanariyat tigyan. So lang na gano'n baka ka nagkasuporta ko sa kaw nakiyat tigyan na kiyama na ino kay ni pangguro kakagiyang pakala ako. Namiyaga ka sa kumbad ni Ibrahim, namiyakal akapagpakaguro kiyan. Napiangar ka naman po Ismail apagpakagiro, hey ama na tiruang ka na kan. Ubad namin papanad sa pamikiran ka. Kasa ka na tingin na rin para duwa ko at tingin sa katubang niya ka na ka. Namiyaga ka sa pamano Ibrahim na pagpakagiro. Ya bunaya inni ara fil manam anni adbahuk fanzur mada tara. Hey, tingyan ni karitang ko. Iman tuwa tingyan na miya ko kita sa tagin ng panak na tingyan. Apasumbali inakan sa kaatigyan. Antunay pandapat ako na tingyan ni karitang ko. Antunay mo sawer karakan. Allah Akbar. Na miyaga ka sa kanyan. Miyaga ka sa kanyan no Ismail. Kakagis kanyan na nabian mambuy lahamon. Mga uri po Allah subhanahu wa ta'ala. Na iya minisambagyan kaya maya napapakagiraw. Ya abati if'al ma tu'mar satajiduni
sya'allahu minas sabirin. Hetiyan amakulay. Ingka din napagkuhan na ginawa ko sa suguan na rakaw Allah ng gulalan na ka. Ubaya suguan yan raka na pakisumbali ako niyan na raka ng gulalan na ka na kaya tigyan ama. Kaya insya Allah nagkasabarak na kaya tigyan ama kulay. Miyaga ka sa Ismail. Hetiyan ama. Kagiyatigyan nagsumbaliin akong kanaya panganin narkatigyan nagarangang kapya-pya so kampila na kaakaanak na tigyan di kagdam. Allahu Akbar. Hetigyan ama panginsa na angkor katigyan akagiyatigyan na bakong kadanay kasumbali at tigyan na panginsa na angkor katigyan na suinaak na tigyan na paginuntulan na kakwalungan na kaw na tigyan. Hey, tigyan nama. Prinsa na ang korka, tigyan na igiraan na di siding kita-kita mga watasang kaya pantagawalayaw inaakad na pasya pa rin kasiran ka na kung yan di pagkatadmi. So, hajar mga waripno Allah. So, pagarin niyo, hajar akar mo Ibrahim na panggatanan. Sagyang kutwa di kambitera yung bata mga waripno Allah SWT. Mga ori po na Allah SWT na sumiyong din sa Mina, sumiya ka panay hajir kano na miya kasungsi sa Mina na paganayawitan yan na sa Jemratul Sugro tumiyang galin sirang o Jemratul Aqaba na Jemratul Usta si Kulambang Ator na pembudi kon sira ng mga iblis sa pangiro sira na Ibrahim na sambarag yan na sa itan ano man ka sumbali nga sa kaya darwaro na taka iya ko masirang ko Jumratul Kubra mga ori panala subhanahu wa ta'ala na kiyapatan sa kanya din Ismail alayhi salam na pagpakagiro hetiya nama dingka kaya tigyan na pandilya dingka ditetali ka tigyan na susuguan ra ka Allah sumbali akong ganda kaya tigyan nama na miniga din so Ismail alayhi salam sa pagpakagiro, tigyan na makulay. Na di akong katigyan. Didingil ka tigyan na sa kisugod na kaon sa giyang kananapadang ka. Kamay kukuha na tigyan. Na kaya pansiran kasarano na si Irakan na kasudiyang katigyan o Allah. Mga ori po na Allah SWT. Na sudin sukin ibetad nun. O Ibrahim alayhisalam ako padangyan si ko. O Bakrong o Ismail alayhisalam na miya kaplalis sa mga malaikat at pagpakagiro. Sira niya Allah. Ilang ka man swata. O Ibrahim, kay manto na, ipragain din ako agamang ka. Na miya kagiraw so Allah. Ilayan niyo so Khalilullah. Ilayan niyo sorry, panagal. Apantag ako kanina rakan di ka suwaswata. Nada niya napakaalang at tigyan. So babayin, si ko kang bubuat at tigyan. Hey mga malaikat akan, nasa kasiniyo si Ibrahim at ito ka na ginaway. At tanto sa kanya na di mangungunutan rakan at tigyan. Giyuto mga ori po ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yang ko to, amiyang kulawla, na inapya ka saksi Allah subhanahu wa ta'ala na sa mga malaikat. Asabab ko kele, Allah subhanahu wa ta'ala, sa apay suwata o Ibrahim alayhi salam na impragaya na si kwa mo Allah subhanahu wa ta'ala, na inaprobo man Allah subhanahu wa ta'ala sa dua, o Ibrahim alayhi salam, asulangon ng buwatan yan, na palapalayaw na makambuat asulangon na nabi, agi ito susugun Allah subhanahu wa ta'ala, pakaawid niyan sa isagyang kayagamaw Allah subhanahu wa ta'ala. Giyang ko to, kapag isumbali niya nun, na piyaksiguyan na sa mga malaikat sa kumwasiran sa kibas, ay sanggar kulig o Ismail alayhi salam. Kaknaba, tigwala subhanahu wa ta'ala. Giyang ko to kapag isumbali niya nun, naknabaya pikisumbali yan na swatayan. Kaya pinikisumbali Allah subhanahu wa ta'ala ko Ibrahim alayhi salam, na sumabaya ko kang bubuata. Adi niya na masambi ko agamo Allah subhanahu wa ta'ala. Kagyuto kon, igiyang ko to akeler ko Allah subhanahu wa ta'ala, naso Ibrahim alayhisalam, nalangon no nabi, na pala si idin na miya kambuat si kumbuatan no Ibrahim alayhisalam. Yuto kon mga ori po Allah subhanahu wa ta'ala, o kono manggulaw na tanong mabuhay, aso mga darudupayo na masuyo, o kang galubang ako agamo Allah subhanahu wa ta'ala, na yang garanturan Allah subhanahu wa ta'ala ko pamilya niyo, na pito apidiyo na palaya din ang garanturan Allah subhanahu wa ta'ala, apalaya niyan din siya pansang kaya dunia, apaka pambaloy niyan siram pa na mga salih, si sagyang kaya dunia, mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. Giyuto'y giyang kay,
adi ikang gelebakasan kay agama, na iya kapapakaapasyan na di ikasurugan no dato agus mga bai. Di ikasurugan no mga dato agus mga bai. Kami ang tutun ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naya kaya pakapa so dawa, o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na siuportas kaniya no Khadijah. Siuportas kaniya no Khadijah bintu Khalid radhiyallahu anha. Ito inshallah ta'ala, na kinakinanglan, na sumanga dator kita no, na gusto mga bayar kita no napalapalay sinan din makanggalabak si ikwaga mo Allah subhanahu wa ta'ala. Inaw na panggaganatatan si sagyang kaya dunia. So kung sumanga bay, na kanabaya buwa galabakiran, na baso katin diri walay. Kanabaya buwa galabakiran na so karita na kumangwata. Kanabaya buwa galabakiran na so kapaninindaan. Kami kalalasiran mambuisangan kuwaga mo Allah subhanahu wa ta'ala. Paganayro na sangan mga bay si kuwaga mo Allah subhanahu wa ta'ala, na so tarutok pa kapangungunutan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Tarutok. Sulang na pagkanagiran, akatero Allah subhanahu wa ta'ala na palapalayaran din ang paperatian. Ikadua, nagyang ko to, mabaloy so ginawairan, magyang ko to, kipatindigniran, si iku mga wakto, si iku wakto niyan. Andi ka nagakubang na apian to na idiran ding galabakan, na manggalabakiran, daan niran daan na manggalabak so di ka kitindigniran ko sambayang nagubo bitar sang ko to galabakan sa walay. Yuto ko ni sangan ng mga bay. Ikadua galabak ko mga bay, nagyang ko to mapadesiran, adi pudi-pudi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Igira ko na may kasimbayang siran sa subuh, agira may kasimbayang siran sa asar, na ipatab sa bikiran sa subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar sa magatos. Kaya ko nabalasay. Nasa din sa pagkatasbik si sa magatos uman, salungan mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala, nasa alungan na hari kiyaman as kaniyang kuni pinakamatay diro akaadin wa Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan ko to, akitasbikan, udi nakasalawati ko nabitano, sa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, sa makamagatos, na umang ko ni sa timana, salawatan ko nabitano, napupagi salawatan tanong mamunabita, o Allah subhanahu wa ta'ala, gusto mga malaikat yan sa makasapulo, agyan na ni pitiman na nabulong, kaayaman na o salawat, na ya Allah, baging ka sa kalilinta, di sunabiyam ya gusto pamilya niyan, na pakisambag ka mambu Allah subhanahu wa ta'ala sa makasapulo, si ko mga malaikat yan, sa panggiraw sira na, ya Allah, baging ka sa kalilintad, agyan ka sumayalawat ko nabing ka, agusto mga pamilyera. Andi so Allah subhanahu wa ta'ala, labagantan niyan sa kalilintad, na tamang ko mga panyakit sa giyang kaya dunia na kada, mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatlo, nagyang ko to aditan di kapag-istighfar, kapag-istighfariwa mga bai sa makamagatos, si ko kapakasumbang iyo sa subo, kapakasumbang iyo sa asar, na aya ko na, abalasanan na api ako na ayad na, kalaamyan dusang ka na dataro, didiuragat na iprilar ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikadua na pelubul-bulubud no Allah subhanahu wa ta'ala, so kawiyag-wiyag si sagyang kay dunia. Ikatano na persikiyang kano Allah subhanahu wa ta'ala, anderudupa sa dinyo kakiramang magitong mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatlo, ikapat agalabak o mga bay, nagyang ko to, lalayo nila nakapambatya sa Quran ako mga walayran. Lalayo nila nakapambatya sa Quran, kaso ko naswalaya pambatyan sa Quran, na pambalingan ng mga malaikat, na pagawaon sa mga iblis. Ikalima, ikanam, agalabak ko mga bay, nagyang ko to, diiran di, kapanam, so ibadayran na gusto jikriran. Giyang ko to adiran di ka panambuyang sa mga nawafil, mga sunnat, bilaboro na giyang ko to salatut tahajud, gira kerami ganagawi, adita no di pala pada ko Allah subhanahu wa ta'ala ginawta na inaw, ya Allah, miyadusa ko sa giyang kaya miya kapipira puluragun, ugay di manto, ya Allah, nasyabot takan, apagan dudakor ka na, petubat na ka, sukap kasawaya ka na kuawratakan, ya Allah, di akong kapag ko, mga tao, ay tinakaw na sukya, sawaya ka na kuawratakan, ya Allah, iman to, ya Allah, na panananguran akor ka, nagusang ko pakor ka. Ya Allah, sa kon sa tawa, tubat sa ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ko din yung panagkando di salim mo Allah subhanahu wa ta'ala. Na so Allah subhanahu wa ta'ala, na pitiruyan din sa Quran. La taqnatu min rahmatillah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Di ka no kaday sa Panginoon makulim mo Allah subhanahu wa ta'ala. Kaso kadan danudusa, na iprila Allah subhanahu wa ta'ala. Ikapito ko nagalubok ko mga bay, naso ka po pangdaoiran si ko mga watairan.
So kapag pangandawiran si ko mga watairan, so kapambati sa Quran, pangdoon siran sa kabati ako mga hadis, papangandoon siran ako kipaginitaw na ko hadis, o di na kipaginitaw na ko sunang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay akong ubayad na manggulubog tanong, na sumanga watatanong na aya mapakinggalubog tanong kina na mapakalangang tanong siran sa Quran. Kaso konso, dua balalo kas, pambuata sa piyakalangag sa Quran, na sa ikon sa alawan na hari kiyama, napakapasang ka din sira no Allah subhanahu wa ta'ala sa sangka da mas matihe adi swalungan. Nagupa ka panditaran sirang pano Allah subhanahu wa ta'ala sanditar na malay arga di sa dunia. Na sa ipan sagyang ko to adi panakapangukom Allah subhanahu wa ta'ala na sugo niyan sira na tiyan na hey, dua katawalo kasang kai, amya kalangag ko kitabakan, na sunod ka no dung ko surga, nakatan so pintuan no naraka, na ilay ka no ron, ko sapulo ka tao ko mga pamilya niyo, amya ka naraka, miya tangga daw pa ka naraka, napakaunutan niyo ko surga Allah subhanahu wa ta'ala. Giyuto inshallah ta'ala, na giyang kaya kawalwagan labag yung mga bay, na giyuto so kapasugo niyo kung mga darudo pa iyo, sa kapruma sa iran sa ikwaga mo Allah subhanahu wa ta'ala, kasadin sa tao, sadin sa bay, aya darudo pa yan, nagyang kotwa di imruma sa ikwaga mo Allah subhanahu wa ta'ala, nakuna sirang ko na makasulod ko surga Allah subhanahu wa ta'ala sa 500 ragun, nagupambaloy sirang panabaya labi ko surga Allah subhanahu wa ta'ala, kaaya kaida Allah subhanahu wa ta'ala, na aya baya labi ko surga Allah subhanahu wa ta'ala, na sumanga baya pun si sagyang kaya dunia, kaiman to abaya labi ko surga, na so Khadijah bintu Khuwailid radhiyallahu anha apun sang kaya dunia, Agusto Fatima bintu Muhammad watau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apun sang kaya dunia, Agusto Maria mainaw Isa alaihi salam apun sang kaya dunia, so Asya karoma Firaun la'natullah alaihi apun si sagyang kaya dunia, mga oripun Allah subhanahu wa ta'ala, na palapalaya siran baya labi ko surga, na upambuo sa mga bay, na ayam ang galabukiran, sagyang kaya lambo umuriran, nagyang kutwa kang galabak ako agama, agumi pagpadairan sa mga daruduperang ko di kang galabak ako agama, na pambaloy sira na mambu, baya labi ko surga Allah subhanahu wa ta'ala, asan sisan so tituniyo ay pagkasigi, da akalokason, gusto langon taman na mandudun sagyang kanana surga Allah subhanahu wa ta'ala, nagudi ka din ng pakasagad sa kapatay peruman, kadayon sa pakataman na ron so kapipi aginawa, na gusto kalilintan, na gusto kada areo-reo ginawa sagyang kanana surga Allah subhanahu wa ta'ala, giyuti inshallah ta'ala, nagyang kayo pamakia pakambabarat mga tanong, na usaron tanong, agyang kayo pama, amya nagtanong, agyang kaya mga oras tanong, na pantagabuhay sa kapasuaswatak Allah subhanahu wa ta'ala, kadidin sumala, nagyang kaya dunia ng ganatan tanong, sa mga tamang tanong ng ganatan tanong, sa mga pamilya tanong na panggaganatan tanong, kaya tito, ay nga tanong, nagyang kutuwa kubur tanong, ay tito pagandudan tanong na soyo mo kiyama, nagyan na ni pagwida akal mga oripun Allah subhanahu wa ta'ala, sa inshallah ta'ala, na puong ano sagyang kaya ditan di kang galbakasang kaya agama, ad na mga taalim sa isang kaya marawi datara markas, si sa bandara ingod, na ukaterangi kadoron na pagating kadoron umandiyam at sa inshallah ta'ala, na ayamala, na paniatin niyo, padekan pa na makalalakaw sa lalang ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa inshallah ta'ala, na dua tanong. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم آمين آمين يا رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد اللهم صل وسلم على نبينا ورسولنا محمد يا الله يا الله kati kami ya Allah tumatapnay kami reka ya Allah pantagbu ya Allah kapupang mga ni Amerika sarila
Katawan nami ya Allah, siabot kami adik kami tang tu pagati sang kaya dunia kapag dud kami rekabu ya Allah. Ya na ipakaya ami sa kaya Allah. Ya Allah kamaga ang kami rekadi na mendud nami kay tagit kami ang galabo kami kuwaga mangka ya Allah. Hey tuan nami amalay gagaw. Relay kaming kaya Allah. Di kaming kapasin ng pakikuwaisan yawan kumalakal maut. Sarilay kaming kapasin ya Allah. Ay amalaya na pag di na mirkarila ya Allah. Na sumiyaw na miyaw riyamian dusami. Ya Allah, ba kaming kaprilain na padang kau na sumanga darudo pami ya Allah. Paninamir kaya Allah Ding kakira na tinaan ubaad ni Allah Miya sugu kira na kadusta na kaya Allah Mga lalamagasiran ni Allah Ubayran ng kiyasawa ng sumanga aurat tira ni Allah Rilaan na kakira ni Allah Rilaan na kakira ni Allah ka naman mga lalamagasiran ni Allah Ya Allah turuang kasiran badan ni Allah Turuang kasiran ni Allah Wasamangawatami ya Allah Pamakapagpada kaming kakusurga ka Di kaming kapakapambela-belaga ya Allah Sa timu-timu kaming kabuko surga ka Ya Rabbal Alamin Ya Allah panganinamir ka ya Allah Sumbala alo kasami Babulabaw sumay nami Sumay nami Allah Miya rumasir kami ya Allah Rilay kasiran ya Allah Sumanga amami ya Rabbal Alamin Sumanga panugungan ami ya Allah Sumanga mga amami ya datu Sumanga inami ya bai ya Allah ya Rabbal Alamin Ya Allah suka dan umat tu Nabi ami ya Allah Dari rilay kaya Allah Rilay kaming kaya Allah Rilay kaming kaya Allah Ya Allah ya Allah Palbul doang kar kami Allah susah karatal maut. Ya Allah susah karatal maut ya Allah dan dia biar dan kegagah ya Allah. Ya Allah. Ya Allah so investigar ko kubur ya Allah. Dia bidik kero milay sunak kira usumungkar ya Allah. Tanto malibut ang sa kubur ya Allah baluyang kasurum biyo surga sukur kuburam ya Allah. Ito na miya malay gagawan taon nun ikaguro ka namin sa kabuman ya Allah. Ya Allah, ya Allah, sumanga muriyataw mi Allah. Muriyataw mi Allah. Pwede na kaya Allah, bali ang kasira na mga muriyataw salih. Ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin. Malay gagaw na kami, ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Siku kapag ikuwain kar kami sa niyawa kumalakal mo. Pakisabot na kar kami suingar.